Coctêl Neu Moctêl, Grawnffrwyth a Rhosmari. Bydd angen sudd grawnffrwyth, dŵr pefriog, sbrigiau Rhosmari, dail Rhosmari, dŵr, siwgr, rhew neu ia, grawnffrwyth, sosban, rhydyll, siglwr coctêl, gwydr, a gin. Yn gyntaf, gwneud y sirop Rhosmari. Rhoi dŵr, siwgr a dail Rhosmari i mewn i sosban ar res canolig. Cymysgu nes bod y siwgr yn toddi. Mydferwi am 1 munud. Gadael i'r sirop eistedd am hanner awr. Adllwys y sirop i mewn i bowlen trwy rhydyll mwyn cael gwared ar y dail Rhosmari. Rhoi rhew neu ia yn y siglwr coctêl. Ychwanegu'r gin, sudd grawnffrwyth a'r sirop Rhosmari. Ysgwyd. Arllwys y gymysgedd i mewn i wydr dros ia neu rew. Ychwanegu ychydig o ddŵr pefriog. Addurno gyda sleisen o rawnffrwyth a sbrigyn o Rhosmari. Mwynhau. Coctêl neu Mocktail, Grawnffrwyth a Rhosmari.